part dang ka rak kal rih lai. A part thumnak i tanglei kan rak kal dingmi shortcut in ka rak kal rih lai. Pathian biatak kong about the word of God, Pathian bia the truth kan timi kong Johan ngan 18:37 Pilat nih Jesuh cu biatak cu zeidah a si ti Pilat sinah Jesuh nih a phi a pe lo. Phi pek lo in takhan Johan nih rikhawtnak ah a kan dih piak. Mah cucu a tanglei in kan rak zoh hna lai te. Jesuh nih biatak kan chimh hna. Truly, truly, I said to you tiah Johan nih hmun 20 bak ah a kan record piak. A biapi tuk. Jesuh nih chimmi biatak biatak a ti lengmang ah cu biatak cu khoi in dah a theihmi si? A pa sin i a theihmi biatak kha a chim lengmang. Biatak chim kan zuammi hna cu ka pa sin i ka theihmi an si. Asinain nannih nih nan ka zum lo i thah tu nan ka zalh ti lo maw cu? Atu biatak theih a duh lomi kan tampi cang. Niu chimmi, lih chimmi tu kha kan zum deuh i kha kan tuah deuh cang hi. Jesuh nih khan biatak biatak kan chimh hna a ti lengmang mi ka hin Bible pakul a tanglei kan rak zoh te lai. Cu Bible pakul kal te ka hin a tawinak ka rak kal te lai. Jesuh nih biatak biatak kan chimh hna, ka thi ka chuah chan le hi vawlei ka rat chan cu biatak kong chim ah a si tiah timi khoi in dah a va theih? I heard from God ti. I heard from my father ti. Ka pa sin i ka theihmi kha ta an si aw, kei ke biatak chim hi ti hi Johan nih ve hmun 20 ah kan record piak. Johan ngan pariat a hme 32. You will know the truth, the truth will set you free. Zeidah na luatnak? Biatak. Zeidah na thiannak? Biatak. Kan Pathian a kai a chuakmi hi nunnak, thiannak, daihnak, luatnak an si. Na mi repeat Johan ngan pariat a hme 32. Biatak cu nan theih lai, biatak nih cun an luatter hna lai ti. Biatak nih an luatter khawhnak ah zeidah pakhatnak step na tlolh? Ngeihmi. Na ngeihmi nai pal ahcun na luat kho la lo hi. Zeidah na ngeih tawn zingka? Zeidah na ih lai na ngeih tawn? Zeidah na phone ah na zoh tawn? Na zohmi nai pal ahcun luatnak petu Pathian biatak an si lo ahcun na zu, na kuak, na phekahnak, na lihchimnak, kha pawl khan na luat kho la lo hi. Zeicah kha pawl a luatter khotu kha kan Pathian bia biatak tu ni kan chimmi si. Kha cu biatak cu zeidah si? Jesuh nih Pilat sinah phi pek lomi. Johan ngan 14 a hme paruk Jesuh nih keimah hi lam le biatak le nunnak cu ka si ti. Kha Jesuh hi biatak cu si. Jesuh nih hi vawlei chung i ka chuah chan ka nun chan chim cu biatak a si ti le ka hin Johan 14:6 ah lam le biatak le nunnak ka si ti caah biatak Pilat sinah Jesuh na phi pek lomi a phi cu kan Jesuh nih nangmah le keimah a kan pek Thiang Thlarau fimchimhnak in Jesuh Khrih hi kan luatnak, kan thiannak, kan damnak, kan hnangamnak a si. Zeicah Pathian kaan a rak chuakmi a si, a bia a si. Johan ngan pakhat a hme pakhat in 14. Pathian kai a rak chuakmi cu minung kha nunnak a pek hna, minung kha ceunak a pek hna. Cu ceunak a petu, nunnak a petu cu taksa in kan sinah a ra i daihnak he biatak he kan sinah khua sa te, the truth a hman ka khan. Cucaah Pathian i kan sin a rat tikah a ra sawsawh lo. Biatak tein a ra i daihnak in a ra i a kaa chung a chuakmi bia in a ra i cu bia cu Jesuh Khrih a Fapa hi si. Tanglei hi tampi kan rak zoh te la. Samuel kuat hnih a ngan 7:28 ah David nih Bawipa nangmah bia cu biatak an si ti. Biatak kan timi a hmaanmi thil cu zeidah a si? Pathian kaa i a chuakmi. Jesuh nih Pilat sinah a phi a pek lomi. Pathian bia hi biatak si. Na Lai phung le lam pawl khi biatak an si lo. Phung le lam an si. A tak an si lo. A hmaan an si lo. Na Lai phung le lam pawl nih zeitik hmanh ah luatnak an in pe la lo. Na Lai phung le lam tu nih an in hren peng ko. Kar nga na kar ah he Laimi na si Laimi cu kar nga cung na kar kho ti lo kha an kan ti. Cucu Pathian biatak le Lai kan phunglam pawl a rianṭuan ning ai dan ning. Sathah hlan ah chawl phah hlah an ti ka Lai phunglam nih cun. Asinain Pathian nih cun imagination hmailei na sining kha na hmuhmi ka chim cang te. Mathai chungah Jesuh nih Biathli nan theihmi kha innleng par a chim cang hna u ti. Cucucu Pathian biatak le kan Lai phung a rianṭuanṭi ning ai dan ning opposite an si ning cu. Cucucu biatak dirpi, biatak chim cu si cu. Timote kuat hnih, a hme pathum, a ngan pathum a hme 16 ah Timote kuat hnih a ngan pathum a hme 16 ah Cathiang hi Pathian thawchuah hnawhmi a si ti. Translate tampi ka rel i tam tuk nih an translate i kan Lai nih a lehmi te hi a ṭha cem ko rua translate ah thaw chuah hnawhmi. Cucaah tuk aw Holy Bible hi Pathian nih thaw chuah hnawhmi si. Thaw chuah hnawhmi timi cu nunnak a neimi, daihnak a kan petu, damnak a kan petu, luatnak a kan petu a sinak cu si cu. Kan Pathian nih Adam kha ser i zeitik ah dah rian a hung ṭuan, zeitluk ah dah a hung dir, zeitik ah dah minung tling a hung si, Pathian nih thaw a chuah hnuah kha kan Pathian kai a chuakmi a bia a biatak kan Pathian thaw hi na nunnak, rian na ṭuan khawhnak, na luh na chuah khawhnak, minthang na si khawhnak, businessman pakhat na si khawhnak dingah zeidah na herh? Pathian kai a chuakmi bia le biatak dirpi, biahmaan kalpi. A dikmi tuah, cozah he na karlak ah a hmaan tein rianṭuan. Cucu dakaw miphun dang Pathian bia loin an kan tuah le mirum minthang an chuah dih hi. Kan Laimi nih kan tlol. Biatak chim usih, biatak dirpi si. Come on, Chin miphun. Jeim a ngan pakhat a hme 22 a bia cu atu atu in tuah deuh u ti. Pathian biatak cu tuah ding si, ngeih sawsawh ding si lo, zoh sawsawh ding si lo, rel sawsawh ding si lo. Khatalei chiam cu i nunpi ding. Tahchunhnak ah Peter ti cungah kal. Jesuh nih Peter rak ra keimah ka si ti kal bak. Cucu Pathian bia cu a tuah tuah timi cu. Na relmi kha a cungah kal colh, i dirpi, i kalpi. Thessalon a ngan Thessalon kuat khat a ngan pakhat a ngan a ngan pakhat a hme panga in a tanglei ka rak rel te lai. Paul nih Thessalon sinah ca kuat. Kei cu nan sin ka rat tikah bia lawng si loin Thiang Thlarau le a ṭhawnnak he ka ra te lai ti. Cu bia cungah cun kum hra leng ka rak kal le cu bia cung cu ka hman i ka kal peng tu hi. Pathian bia cu a nungmi a si caah nai kalpi ngam i nai dirpi ngam i na tuah ngam ahcun kan Pathian nih ṭaua nan lak lai. Cucaah kei ka ministry hi nan sin ka rat tikah bia lawng he ka ra la lo. Thiang Thlarau le a ṭhawnnak he plus music kan chimh khawh hna. Drum tum basic kan chimh khawh hna. Guitar tum basic kan chimh khawh hna. Praise and worship team ah kum 15 leng ka guitar ka dir. Experience ka tonmi kan chimh khawh hna hlaruai dan. Album pahnih hla ka tuah hla ṭial dan kan chimh khawh hna. Kan Lai Bible hi tuni ka chimmi hi vei sarih ṭha tein ka study i cucucu teaching preaching ka tuah khawh. Crusade ka tuah khawh. Cucucu Paul nih ka zawn ah Thessalon kuat khat a ngan pakhat a hme panga chim i nan sin kan rat tikah thawngṭha lawng si loin ṭhawnnak le Thiang Thlarau he ti pala talent tampi he kei hi ka ra la. Cucu Pathian bia cu a tuah tu in tuah u, a hmang in hmang u, i nunpi u, a cungah kal u timi cu Thessalon a ngan pakhat, a hme pakhat in a hme panga i Paul nih Thessalon ca kuatmi hna cu cu si cu. E ka zawn hin a tang hin ka rak ṭial hin ta hi. Cucaah Peter nih ti cung a kal khawhnak cu Pathian bia kha a tuah in a tuah. A nun in ai nunpi a kal le kal maw kal bak ko kha. Cucaah zeimang in pakhat a hme 22 nih a bia cu atu atu in tuah u ti cu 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 Pathian bia cungah khan kal. Pathian bia na theihmi bak kha i nunpi law kha he khan i law kalpi i thawhpi ihpi meditate tuah. Chun zan in ruat. Cui na dirpi ngam na kalpi ngam bak ahcun bia le ṭhawnnak le Thiang Thlarau pin ah talent tampi he hi vawlei cung na lut na chuak kho la. Minthang na si kho plus Thlarau ṭhawnnak pin ah khan ti video ah kan in zoh khawh, TV ah kan in zoh khawh. Na sinah rian kan rak ṭuan kho. Cu vialte si khawhnak cu Pathian bia hi i nunpi law a cungah kal law a tuah in tuah. Mak a ngan pali a hme 14 le mak a ngan pali a hme 14 ah hin biatak Pathian bia kha an theih cangka Satan kha a ra i a kalpi ti. Zeiruang hme Pathian bia na theihmi cu Satan nih a rak in firpiak? A hmaanmi a dikmi cucu a hmaanmi i nunpi hlah seh, a hmaanmi dirpi hlah seh, a hmaanmi chim hlah seh ti ruangah biatak Pathian kai a chuakmi kha a rak fir lengmang nak kha si cu. Cu ruangah Pathian bia na theihmi, na relmi te kha i ṭial, na phone te ah note ah fim lengmang. Satan nih fir kho la lo. A fir khawh lo tikah kha Pathian bia khan na luatnak, na thiannak, daihnak an petu si khan nih khan an thlen la na nun tampi. Glory to God, glory to God. Zeiruangah Satan nih fir lengmang? Ka nawl rih lai. Fel hlah seh, thiang hlah seh, lih chim lengmang rih seh, a hmaanmi chim hlah seh, kalpi hlah seh ti ruangah Pathian kai a chuakmi biatak hi a tak loin hmang seh an ti ruangah an firpiak lengmang cu. Ka zawn a tang bik ah Amos a ngan pariat a hme 11 13 Pathian biatak mangṭam a tlung lai, Pathian bia theihnak mangṭam a tlung lai ti. Cucucu zei bantuk mangṭam? Thil dik a chimmi kan hmu kho ti hna la lo hi cu bantuk mangṭam ra te la. Thil dik a dirpi a kalpimi mangṭam a tlung te la cucucu kan hmu te hna la lo hi. Salm a ngan pakhat. Mi pakhat in pathum ah miṭhalo hna khuakhannak ai tel i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a ṭihmi hna a ṭih lomi hna a kal lo a kalmi thluachuak mi an si timi khi mah hi si cu. Pathian kaa chuakmi biatak a dirpi lomi kha Pathian a ṭih lomi Pathian kai a chuakmi biadik a chim lomi kha miṭhalo hna khuakhannak ai tel lo i a dik lomi khua khangmi sinah ai tel vemi. Cucu ka zawn ah Amos pariat 11 13 ah kan hmuh ti lo ding mangṭam tlung te ding mi. Kha cucu thil a hmaanmi dirpi chimpi cu zei kan Pathian kai a chuakmi bia a biatak cu a hmaan i a dik i kan i kalpi ding kan i nunpi ding cu si. Jesuh nih Pilat sinah a phi a pek lomi biatak Kei hi vawlei ka rat chan ka nun chan cu biatak kong chim ah hin si ti. Cu biatak cu pa sin i ka theihmi, a hmaanmi ka theihmi, a dikmi ka theihmi kha chimh kan zuam lengmang hna i nan ka zum lo i thah tu nan ka timh timi cu. Kha cucaah ka ministry hawi, pastor hawi, evangelist hawi, Pathian rianṭuan ka si timi hna biadik dirpi hna seh, biatak kalpi hna seh. Cucu kan Pathian kaa i chuakmi Pathian bia cu ma cu si. Pathian biatak kan timi cu a dik i a hmaanmi cu si caah dirpi kalpi i zuam hna seh tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Glory to God, glory to God kan Thiang Thlarau nih fiannak in pe chin lengmang ko hna seh. A dang kan rak kal rih hna lai. Khi ka zawn te hi ka van langhter ṭhan. Sermon le Praise and Worship album zoh a duhmi ca YouTube channel zohnak kha Chin Hill Song Ministry of Canada khan video a thong leng ka khan sermon le hla pawl music pawl zoh khawh si lai. A ra laimi 2020 26 ah ne music phunphun hla phunphun rak chuak ṭha lai kha thawng ka van thanh na ka Facebook zoh khawhnak Ṭhapeng Lian Chin kha ka personal si. Ka zawn ka personal khan check le biahal te duh khawhmi si. Nate bia tu kha cu ka khar. Nan i fian lomi kha kan chimh khawh hna. Cucaah kei hi Pathian na tu i a ka hruai ning hi ti sermon pakhat in nazi pahnih deng lengmang ka chim i a pat tete ka van ṭhen i ka van chia ṭhan. Zeicah mah tling tein ka chia. Minung pakhat phungchim an in tuah tikah kan Bible a tam tuk. Kawl cawk ding si lo Bible. Cucaah zeidah sermon na duh? Ka ministry YouTube channel ah kal law zoh. Ka khan Bible tling tein ka chiah dih hna sermon. Jesuh kong tling tein um, Pathian kong, Thiang Thlarau kong, thangṭhatnak kong, vancungmi kong. Ti faith kong, belief kong a tampi. Ka khan rak ka leng te ti zong ka van in sawm. Khi a dang ka rak lan lai.